Istor, istor relijion eo. E-barzh an tren deus Roazhon e Montroulez ez eus daou zen tal-ouzh-tal. Unan zo beleg, egile zo rabin. Deuet naon dezhañ, setu ar beleg o tennañ deus e valizenn ur pezh sandwich kig-moc'h hag o kinnig ar rabin. Un tamm ho po? Gouzout a-walc'h a rit 'meus ket gwir da zebriñ kig-moc'h. Ha mantrus eo, eme ar beleg. N'oc'h ket evit gouzout pegen mat eo. Erruet an tren Montroulez, sevel a ra ar rabin ha lavarout d'ar beleg Kenavo, aotrou person, e grit ma gourhemennoù d'ho kwreg. Gouzout a-walc'h a rit 'meus ket gwir da gaout gwreg. Ha, eme ar rabin, n'oc'h ket, n'oc'h ket evit gouzout pegen mat eo.